Gies Fabian Malik dengan NIM 122330087 dari program studi Teknologi Industri Pertanian. Saya Yara Najira Buluginting dari program studi Teknologi Industri Pertanian dengan NIM 122330076. Nama saya Relivus Ginting dengan NIM 122330075 dari Prodi Teknologi Industri Pertanian. Saya Zidan Fahrian Ramadan dari program studi Teknologi Pangan dengan NIM 122350124. Saya Siwi Nurbaiti dengan NIM 122500032 dari Prodi Rekayasa Kosmetik. Perkenalkan, saya Krishna Arianta, NIM 122330080, Prodi Teknologi Industri Pertanian. RBL, Research Based Learning. RBL merupakan tugas akhir yang diberikan kepada mahasiswa selama masa tahap persiapan bersama, TPB. Pada masa tahap persiapan bersama TPB, ini mahasiswa diharuskan membuat sebuah video, alat, dan laporan sesuai topik yang ditentukan. Vacuum cleaner merupakan suatu perangkat yang bekerja dengan menggunakan pompa udara untuk menciptakan vakum parsial sebagai penghisap debu dan kotoran yang menempel di karpet atau di lantai. Vacuum cleaner dapat dibuat dengan menggunakan konsep motor listrik sederhana. Alat yang dihasilkan berupa kumparan yang bergerak memutar karena dialiri oleh baterai dan magnet yang berada di bawah kumparan tersebut. Alat dan bahan. Alat dan bahan yang digunakan adalah 1 kaleng, 2 gunting, 3 lakban hitam, 4 botol aqua, 5 baterai 9 volt, 6 kabel listol, 6 dinamo, 9 saringan, 10 lem tembak, 11 cutter, dan 12 saklar. Cara pembuatan. 1. Siapkan botol plastik, kemudian potong botol plastik bekas menjadi 2 bagian. Selanjutnya, siapkan kaleng bekas, potong membentuk lingkaran dengan diameter 6 cm. Potong jari-jari kaleng membentuk kipas dan lubangi bagian tengahnya. Ambil tutup botol bekas dan lubangi di 2 bagian permukaannya. Pasangkan dinamo dengan tutup botol yang telah dilubangi sebelumnya. Buatlah lubang di bagian bawah botol bekas tadi. Selanjutnya, rangkai bagian tadi dengan botol bagian bawah. Rekatkan dinamo dan saklar pada bodi botol dan pastikan kuat merekat. Lalu pasangkan kipas kaleng setelah disiapkan sebelumnya. Hubungkan bagian atas botol atau filter dengan bagian bawah atau kipas. Dan selanjutnya yang terakhir, pasangkan selang di bagian depan botol. Berikut adalah gambar vacuum cleaner dengan menerapkan konsep motor listrik sederhana. Setelah kita mengetahui bagaimana cara membuat vacuum cleaner, berikutnya akan dijelaskan bagaimana kelebihan dan kekurangan dari vacuum cleaner dan juga bagaimana sih proses kerja dari vacuum cleaner yang kita buat. Kelebihan dan kekurangan alat yang kami buat, yaitu yang pertama kelebihan, mudah dirangkai karena menggunakan bahan-bahan yang sederhana, memiliki tenaga yang cukup besar, kecepatan yang tidak terlalu besar. Dan kekurangan, Yaitu yang pertama mudah hancur, yang kedua kecepatan dipengaruhi oleh baterai. Prinsip kerja pada alat yang kami buat yaitu penerapan motor listrik sederhana pada vacuum cleaner. Baterai menghasilkan aliran listrik, lalu aliran listrik tersebut mengalir menuju dinamo melalui kabel. Dinamo mengubah aliran listrik tersebut menjadi energi mekanik yang membuat kipas pada vacuum cleaner berputar sehingga dapat menghisap kotoran ataupun debu yang ada. Kesimpulan, begitu banyak alat dan komponen-komponen sekitar kita yang memanfaatkan penerapan prinsip motor listrik yang mengenai penerapan gaya Lorentz dalam kinerjanya. Salah satunya, mengenal bagaimana prinsip motor listrik bekerja pada sebuah vacuum cleaner dapat bekerja dan baik sesuai dengan prinsip yang diharapkan. Namun di sisi lain, perlu banyak evaluasi terkaitnya untuk menjadi lebih baik lagi.